Iminyaka leminyenti impela, kepha asingimange ngibangiswe isikhulu. Makhosi kutsatsa bukhosi esikhathini esimatima impela, kubangwa bukhosi. Kepha inhlakanipho yakhe iyawunenta kwekutsi niliphatse kahle leli ngisho nobe sengaba amathambo mhlophe. Awu siyakuva mthuthuluku lomile daswavuthwe. Nivile ngemgcoki lofike lapha kuthande atewucela kukhonta kuleli lakaSigegeza. Hayi nani, asikeva nkosi. Ingabe inkosi imqambe liphi libito loyo mgcoki? Yebo, Mina iminyaka kimi seyihambile, sengiyintfotfololo nje namuhla. Makhosi ngishiye konke kuye ukuthi kube nguye labonako ukuthi kwente njani. Lo mgcoki ucanjwe libito kwathiwa ngumlomo. Kepha-ke naleyo ngeke ngenabe ngayo kakhulu ngobe akusesiyo yami. Lami libanga sengilihambile. Yami inzima ngiyikhathulile. Makhosi utawuqala lapho kugcine khona aqhubeke. Awu siyakuva nkosi yesintu. Qhubeka. Nimfukamele makhosi njengesikhuphukati sifukamela emacandza aso. Kulwa naye kuyawukusho kulwa nemadloti nesive. Nibambisane naye kukuhle nome kukubi. Nimyale futhi nimkhuthate nakufanele. Awu kuyavakala nkosi yesintu. Maye ingabe inkosi kungani seyimniketa siphi isikhundla? Sinye kuphela sikhundla lekunemandla ekusiniketa umuntu. Siphi nkosi? Ngilesi sebukhosi. Lesi lengisiniketa makhosi. Sekusemahlombe akhe-ke makhosi ukuthi kube khona labanye labaniketa tikhundla. Angeke ube khona yini umbango ebantwaneni bakho nkosi? Ngoba phela sengathi nangani sabe sibukile esikhundla lesi. Usibuka sikhundla nawe thenjiswa so. Akekho lebekathembise enkanisa esikhundla. Uloya kulwa namakhosi ngobe athi umbangisa sikhundla lesi uyawukudla imbuya ngeluthi athi afe. Phela madoda ugagamela tintfo akufuneki. Kuletha buphuya, silungu, sililo kanye nekufa. Awu inkosi yona ithini ngebutha lobungahle buvele phela ebantwaneni bayo. Ngoba emehlo abethe njo kuye nkanisa. Ngimi umninimuti lowati emaciniso. Butha butawudalwa yimibono yebantu leyahlukene. Uma abantu bangavala imilomo yabo, bangangeni tindzaba tasemphakathini, kutawuba khona kuthuka. Sengibangani ke madoda, ngedze nawe endzabeni. Uthi nilwe nabo lobu butha, kuphele nya. Awu qayede. Hawu, uphendula ngamandla. Ufanele, ufanele. Phela tintfo atisahambi ngendlela besicabanga ukuthi awuhamba ngayo. Akehlise umoya lo mfana mangikanisi, abhedele makhosi, athathe isikhundla sakhe. Kodwa-ke ukhona umdamo lesingawenta kuphumelele. Mntamo muni lesingawenta manyaka? Muphi mntwana? Etu, ngithi tisika tesika. Ngiyakuva. Uyabona umfana inkosi uyawubusa. Uloyo lofuna ngithi. Gadla sami mntu sitawuyela tawubona tawulungela ukini. Sindzaba injathe la. Sawatshela, sawatshela amaqiniso. Awunamhlaba lo wenkosi. Yoni usala kanjani? Sawatshela, sawatshela amaqiniso. Awunamhlaba lo wenkosi. Yoni usala kanjani? Emaweni. Hawu madoda. Hawu, sikekethe lo mntana. Ondlo hawu unamntungwa. Mntu. Hayi. Sekuvakashela. Ewu, mntwana nkosi. Ewu. Mhla uvula la umakhehla. Ngoba iyashisa nalelanga la. Eh, lona liyashisa. Makhosi. Uyabona namuhla angeke ulalele wendaba. Kodwa ke utawulala kulela langa. Kulapho utawulashelwa khona mfana wami. Konke nokuthi ubusa nje phela ube sewumakhosi lomunye. Ndondweni kwalikwali. Hawu uva kuvimbela nyanga yesine. Kodwa wakhuluma ngendzaba yokulala lihlabile kwenta nje. Lokunye futhi lengikwatiko mntungwa ukuthi hayi akula kulashwa umuntu ogulayo. Kepha lothini? Oh, kwendiwa Mfana Nkosi. Ndona. Silapha nje namhla ngoba sethunyiwe senda lokhu lesitshelwe kona. Liphumile lelingeke libuyele emuva. Sithithe kuhle ukuthi sifike njalo emini mfana wami. Sitokwatisa phela ukuthi siyabuya ntsambama singahutuki. Ase uphindze Ndlondlo nawe mntu. Nitokwentani lapha ekhaya ntsambama? Banenkosi phela kunesiko nenqubo yesive ukuthi loyo utawuthatha sikhundla sebukhosi kumele asetshenzwe ngemithi letamenta abe nesithundi futhi kanti ahlonishwe sive sonke. Kunjalo, kunjalo. Ngabe namntu ungawuyelapha waphatha tikhwama yini? Hayi nani. Yabo akusinjalo. Abekhethwe inkosi phela naye ukuthi abe khona nakwentiwa yonke le mininingwane efanele njengenkabi lenzala yelalusisi. Utawufakwa ephungulweni. Ukhothiswe nje isimo. Uqaphela udzengele. Ugatshe. Bese uvoyise phela mfana wami uyagaba. Yebo. Lokunye mfana lesitawufuna ukuthi ukwati. Ufuna sikutshele ngemlando wemakhosi akaSigagela. Kusukela le ekucaleni kuze kube ngumanje. Kuthi leyo naleyo ibusa njani. Wena-ke utawubese sewuyakhetha ukuthi ufuna kubusa njengayini kumbe uhlanganise. Uphume neyakakho indlela ke le njalo. Ngiyaweva emaviki mwana wethu. Madzala futhi hayi maduni impela. Kodwa inkosi inikhethile nje njengemadvodza liwathembile kanti hayi ayisali phela ukuthi akusasuko bomntungwa nandlondliba nje. Hawu kodwa sekulabanye bantu. Njengoba sinjalo mfana. Sisengibo kahle sambe mfana sitawubuya ntsambama njengoba bese sishilo. Elawini! Awu, Ndlondlo nyanga yesive. Mfana nkosi. Yebo. Sawubona. Eh. Oh. Kanisi. Uphi isitolo? Oh, stop phuma qonza kulela liwa. Into lebangela ukuthi ngibude mfana wami. Kuthi sijulele sasekho phela endaweni ebengagcina sibeke kuyo. Ingabe sisuswe ngubani? Oh, ngustonga befuna sakakhe esijula. Angigabadi ukuthi nguye lathinze la, kumele angathinze khona. Mfana nkosi. Ndlondlo. Tena usiyekele khona lapha emsamo. Ngiseyana ekhaya ngolanza konke lokumayelana naso phela kuke uvuselele emandla aso. Kulungile. Kumele ngibone nokuthi siphathe abantu bangaki mfana wami embi kokusiphatha. Ngicela ungasithinti mfana wami. Kulungile ngisaya ngalapha. Amhla lemanqa. Sikonga uphumile. Qonze kulela li. Uphumela endleleni. Kanti ke endleleni yena uyale labo makhosi, uyobita makhosi. Sengathi ubitwa ngilungile. Uyakubitela kulela li. Hey, qinisile impela ngiyafunga uya uyagijima uya ukwehla kodwa angeke akhuphuke impela impela inyanisi uma nje sikongo sikonga noma ungasibamba asibambe kahle lesijula asibambe Ey Ah Hey Eish! Ah! Eish! Ah! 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 Hey! Hey! Hayi, wente kahle kufika ndleleni. Ukhona phela mina kethu engifuna ungendele kona. Phela kudingeka umuntu wasekhaya futhi nje lohlakaniphile njengawe. Ndaba likhona mnake. Uyada ngosaba umsebenzi. Wena umncane, wena umkhulu. Ewu, ukhohliwe ukuthi ngithunyiwe. Uthunywe ngubani mina? Ngitshela ingekho. Ngithunywe ngulungile. Imbali kaMbongane. Umedvuni walalile. Tawube siqhubeke ngikhuluma. Awubeke indaba. Asazi. Ngasho ukuthi indzaba ngasangeni lapha esalungile ngoba uyatiwa. Nje sekulindeleke ukuthi kugidwe umthimba ngomsebenzi womgqibelo. Wamtshela aphinde eme lapha. Kodwa eteka awu. Sanibonani bafundi. Nyalo badlali ngamunye ngamunye bacocisha amagama, tindzawo labasuka netindzawo labasuka khona. Sanibonani. Igama lami ngiphelele ngakachibi ngisuka etikitweni. Sanibonani futhi. Igama lami uMancaba kaMabuza. Siyazomba ngikalandele. Sanibonani. Mina igama lami nguMsibusiso Ngonyama ngihlala eMbosweni bengidlala Ntwasahlobo na Zabi. Sanibonani bafundi. Igama lami ngihlezi Ngozitha, sihlala khona la mafampitho, bengidlala abonakele nala jele. Sanibonani. Igama ngiphesi ngakachibi bengidlala nkanise nagethe. Engisanibingelela, ngithobeka Mabuza, ngihlala khona la emafampitho, ngidlala Lungile nalahlatshwako. Sanibonani bafowethu. Igama ngiduduzi ngokwachibi ngidlala mkhaleko. Sanibonani. Mina ngingisenzo ngamkhabela ngihlala eGuja bengidlala amakhosi. Sanibonani bafowethu. Ngiphatheka kabi kakhulu mara ngizama ngikundlulise kini bafundi abafundzisi. Kusiphatha kabi thina lamajala agcwele la ukuthi mhlawumbe ijala emthwaphisi. Nathi siyafuna amavesi. Woo! Ngiyadlala, ngiyadlala. Ngiyadlala. Nibonile mzimdala ngisho. Ngicabanga niphethe ma tincwadi ngisho. Angithi tata batimbila ngithi kwaba nale kuqala le makhosi apha kuya ngisho. Sekuba nale angafiki kuyo. And uma senta lo mdlalo wethu sibuka leli phepha mbuto leli. Sikhiphe lokhu lokavame kunibuta ngako. So lokuningi niyabona ukuthi akuzange kwavela azange sakuveta ngisho. And size singakuveti hayi ukuthi akukabaluleki. Nedi ngoba la sibona ukuthi siyasitana ngisho into khona kuphasa. And uma uyibuka le ncwadi ingaka so angithi sho singayiqala ekuseni sicela onke lama-period asekuseni siye-break sibe siqhubeka ngisho. Uma sibona ukuthi ngcono si niyabona. So ngaphandle kokuthi nanze nemlomo njengelibhakedi sitawubuta nambuto. Sithathe ngalana sitawubuta ibe mingaki? Ibe mihlanu. Senani ngalapho sizocela imibuto ne. Uma sikhuluma asikhulumeni njengebantwana labafunda grade 12. Uphakamisa isandla, usho ligama nesibongo, uyaphendula. And asihlekani futhi. Yes. Asihlekani futhi ne. Yes. Umuntu uma ngabe angisho ukuthi angeke ngithi wrong angathi ngizothini uma ngabe ashelelile siyamlungisa. Because uma uhleka thina usinika lo mkhondo usho ukuthi wona wati konke asikho sesizothi kumele ube lana ngisho. So ngiloko lesicela kakhulu ngoba injongo yethu ukufundisana ne. Amen. Amen. Umbuto wokucala uthi umusha emavi amkhalelwa lathi sikhundla usibuka nawethenjisiwe wabhekise kunkhanise nemihlangano lavame kuba nayo nalajeli. Uvakele? No. Uphinze. Umusha emavi amkhalelwa lathi sikhundla usibuka nawethenjisiwe wabhekise kunkhanise nemihlangano lavame kuba nayo nalajeli. Asiphenduleni phela sito singatobambelelana nansi sibukelile yabona. Kuvelile la kulomdlalo ukuthi isikhundla usibuka na uthenjiswe sona. Sesiyawahumusha la ngathi kumbe singakutolikwa yini siswati ngathi ukuthi asitolikwa. Awu bafundi njalo nje asikhona ukuhumusha mem nangu phela nipoyila mem angeke phela mem ngisho ukuthi unifundisile anikwati seninjani suyekele ulenge Cha. Hayi bafundi ngeke hayi ukuthi anikwati kuyaningala mhlawumbe ngisiswati la Ngala mthimbi. Uma All right. asikhundla usibuka unesithunzi. Kuyasiphenduleni lesi. Mfo, Umbuso kaMkhathi. mfo. Umkhalela uzama lana ukusikhombisa ukuthi bukhosi bunikwa indvodzana yenkosi yokucala. Abaniki umuntu langasiyo indvodzana yenkosi yokucala. And ukhombisa ukuthi lana lajele kwakumele ukuthi atshele nkanisa emaqiniso ukuthi akasuye indvodzana yakhe. Siyamuva? Yes. Sithini? Asikakubhaleli lo. Nako. Niyayibona manje. 2011. Umnyaka lofile. Nginayo. Iphepha mbuka ngithi. I-question paper ngesilungu. Question paper nayo. Nali imibuto la. So sicela niphendule bafundi ngoba uyofika ukufold besewena njani? Simema kakutshela. Noma qeda kudala kufunda phela. Engithi uyafundzisa nyana. Simvelo uthitheni? Uthitheni? Abafundi netiphoyisa. Ngathi simngetele, simngetele. Athi emava amkhalelwa sikhundla usibukana othenjisiwe. Nkanise bekathenjisiwe sikhundla. Bekangathenjiswa ngumkhalelo umuntu lebekunguye lebekufanele ukuthi amnikete isikhundla. Bekathenjiswe ngilajele. Sibonile musi la athi khona nguwe lomdzala lapha kaNhlapho noyisika yisifa. Nkosi bakaNhlapho bakho. Bekamthembisa akazange amtshele emaqiniso. So lamavi amkhalela lathi isikhundla sibuka nawethenjisiwe. Nasesiwabhekisa kuNkanise. Bevele athenjisiwe kodwa bekangathenjiswa umkhaleni. Siyaqhubeka. Lamavi amkhalelwa lathi ngimi umninimuti lowati emaciniso ngabe angumbono nome angemaciniso yini usho ngani? Siphindze futhi. Phindza mbuto futhi bafundza bebo sebayabhuluza. Lamavi amkhalelwa lalandzelako lathi ngimi umninimuti lowati emaqiniso ngabe angumbono nome angemaqiniso yini usho ngani? Wena isandla Alexis. Sesi mfoti. Mfoti. Lapha TV. Angemaqiniso. Ah, sifuna sikhoxa wathi shukwa. Oh, igama lami ngiselabela Lamavi angumkhalelwa angemaqiniso ngoba nguye bekade emaqiniso ukuthi Nkanise akusiyo indvodzana yakhe yokuqala. Asimshayele intando. Wesithathu ukuthi usho ukuthini mkhalelwa nakathi kulwa namakhosi kusho kulwa nemadlozi. Kusho ukuthini mkhalelwa nakathi kulwa namakhosi kusho kulwa nemadloti. Ngifundzile le ncwadi. Ngibona sesinibuta mbuto lenye incwadi. Ngiyo mos la ngithi. Oh okay, ngicabanga sesingaliphutha phela. Ngivile mbuto waphindzele futhi. Usho ukuthini mkhalelwa nakathi kulwa namakhosi kusho kulwa nemadloti. Igama lami Loveness Mahlalela. Eh, basho ukuthi lo lana lo bangisamakhosi lesikhundla sebukhosi ukubangela emashwa nalokunye. Indzaba. Indzaba athi bangele emashwa makola namakhosi. Ngoba amakhosi uvikelwe emadloti. Ngoba makwabhalwa Jurasic madoda akuba adelezi. Ngoba makwabhalwa Jurasic madoda akuba adelezi. Ya, sukuma, sukuma. Malala. Kusho ukuthi ulwa nemadloti ngobe makhosi ayindodana yokuqala kanhlaka. Siyamuva. Sifuna ngene. Yes. Singene bhuti wami. Kusho ukuthi ulwa nemadloti ngoba makhosi yena makwakhe walotsholwa sive. Nasi bhuti wami, suyaphendula. Umnika mina. Sekude emadlotini. Ngabe lo mdlalo uluhlobo luni? Nika sizatfu lesenta kutsi ube ngulolu hlobo lotsi ungilo. Ngabe lo mdlalo uluhlobo luni? Nika sizatfu lesenta kutsi ube ngulolu hlobo lotsi ungilo. Bafundzi. Oh, lapho ngesathi phinzi ngibone lesinye lemva lesandla. Ethangini. Wabe yatinwayo okay. Oh nasi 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 lapho nasi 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 baba. Asiniki isandla. Mfote nathi uphume TV lapho nasi uphumile. Eh? Sibonga kaDobela. Okay. Kungobe isinamisi ngoba Umlingiswa lomqoka. Umlingiswa lomqoka kafi ekugcineni. Ngobe liqhawe liye lanqoba ekugcineni kwalomdlalo. Tandi. Sengiyabalapha ishi. Umbuto wokugcina. Lilumbo lidla umnikati. Shano kwekutsi simfanele njani Nkanise lesakha. Lilumbo lidla umnikati. Shano kwekutsi simfanele njani Nkanise lesakha. Saga lesitsi lilumbo lidla umnikati. Ungahlala endzabeni kunasigubha sakamathambo. Lokho lengicelile. Yes, lokho lengicelile. Lilumbo lidla umnikati. Nganise sengifanele lesaga ngoba bekungele bathite balumbe sijula ukuze batokhona kubulala batokhona kubulala amakhosi. Kepha ekugcineni kugcine kufa yena abambe sijula alingisa ukuthi makhosi utawufa njani. Ngihele ntanga. Okay, sicela umbuto ngalakini mara umbuto awube la encwadini. Ngicela ukubuza ukuthi ingabe labadlali bebadlala la bakhonile yini ukuveza lokhu bekukhona encwadini? Usho ngani? No. Eh, nisho ngani? Sho ngomlomo. Ya, ngilinze ukuthi mhlambe usho lokho akukho ku-textbook angithi. Mari ngikufundiswa yini ukuthi injongo yokuthi labadlali bente le ncwadi kukuncedzana bafundi ukuthi bathi noma bayifundza babe bafundza ngento lesebayibukelile ngoba into loyibonile akuyikhona. Yeah. Ha? Yes. Baphumelele ngoba bekuyinkulumo Siyabonga. Iya ngala sesikhuluma. So I'm 40. Okay, I think Okay, labalingisi ngisho ngikhuluma ngalapha kumbe laba laba la encwadini. Labo. Labo. Bakhona ukuveza. Umvuzo wahlatshwayo. Bebakhonile ngoba bakhonile kuveta lamanye maphoyinti abalulekile njengekufa kwabalingisi ekugcineni. Maphuzu. Maphuzu, mapoint ngeSwati. Ya, maphuzu abalulekile. Swati le. Swati sisusu. Maphuzu. Umfotile nange. Okay. Asibuteni ngala ke sisinika lethuba lokuthi nisibuteni. Nisibuta lokucondzana nale ncwadi. Ungasibuti ukuthi lo bhuti lo ushadile nini nosizoshadile. Nale ncwadi. Lo bakuvetela ungazange ukuvisise, sicela nisibuteni. Kuthiwa Ngicela ukuthi lesaga lesi ukuthi bathi nabathi likhuba litiliwe. Kule Litiliwe. Bathi likhuba litiwi litiliwe angivisisi kahle. Uthi ufuna siphi? Udlala ngelikhuba kutiliwe. Leso. Oh, kutale saga. Yeah. Asicela ngala ukuthi impendulo ngala. Ikhona ngithi asimphenduleni. Kumbe ngoba simnike sizonika la impendulo. Udlala ngelikhuba litiliwe. Impenduleni. Ba eh bhuti wami vela ngala. Kudlala ngelikhuba La- litiliwe sisi.